Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan Brinda. Hari ini kita akan belajar materi tentang Quran hadis, tentang bagaimana cara mewakafkan dan contoh-contoh wakaf di dalam Al-Quran. Minggu lalu kita sudah belajar tentang tanda-tanda wakaf, nama wakafnya, dan bagaimana cara membacanya. Yuk mari kita simak materi berikut ini. Yang pertama kita akan melihat bagaimana cara mewakafkan. Di sini ada 6 cara mewakafkan kalimat. Yang pertama, jika huruf di akhir ayat berharokat sukun, cara membacanya tetap dibunyikan sukun. Contohnya, lam yalid wa lam yulad. Jadi tidak ada yang berubah ya. Di akhir kalimat itu sukun, tetap dibaca sukun. Lalu yang kedua, bila huruf di akhir ayat berharokat fathah, kasroh, dhammah, kasroh tain, atau dhammah toin, maka cara membacanya dengan dibaca sukun. Contohnya, inna a'toina kal kautsar. Kalimat kal kautsar dibaca kal kautsar, jadi dibaca sukun. Nah, berbeda jika di akhir kalimat harokatnya adalah fathah tanwin, maka cara membacanya yaitu fathah dibaca panjang 2 harokat. Contohnya, innahu kana tawwaba. Di sini panjang 2 harokat. Fathah tanwinnya hilang, jadi hanya fathah tapi 2 harokat. Lalu yang keempat, bila huruf di akhir kalimat didahului huruf yang berharokat sukun, maka dibaca sukun kedua-duanya. Contohnya, wallaili idza yasr. Kalimat yang tertulis wallaili idza yasri dibaca wallaili idza yasr. Jadi sinnya itu sukun, ro-nya di sini juga mengikuti sukun. Lalu yang kelima, bila huruf di akhir kalimat didahului mad layin, maka cara membacanya dengan membaca sukun huruf terakhir dan memanjangkan bacaan 2 harokat. Contohnya, li'ila fi Quraisy. Nah, anak-anak tahu tidak apa itu pengertian mad layin? Silahkan tuliskan di kolom komentar dengan menuliskan jawabannya serta nama kalian. Pengertian dari mad layin. Lalu yang keenam, bila huruf di akhir kalimat berupa ta marbutoh, maka ta marbutoh dibaca ha sukun. Contohnya, fi amalim mumaddadah. Jadi ini ta marbutoh di sini dibaca sukun. Nah, itu tadi adalah 6 contoh cara mewakafkan. Selanjutnya kita akan melihat contoh-contoh wakaf di dalam ayat Al-Quran. Yang pertama, tanda wakaf mu'annaqah. Di sini ada titik 3 sebanyak 2. Apa itu wakaf mu'annaqah? Kita lihat di halaman depan. Mu'annaqah adalah berhenti pada salah satu tanda wakaf. Boleh berhenti pada tanda wakaf pertama ataupun tanda wakaf kedua. Contohnya, di sini pada surat Al-Baqarah ayat 2. Dzalikal kitabu la raiba fi hudal lil muttaqin. Atau dzalikal kitabu la raib fihi hudal lil muttaqin. Jadi boleh berhenti di sini ataupun di sini. Tapi tidak boleh berhenti di keduanya ataupun tidak berhenti sama sekali. Dipilih salah satu. Lalu untuk wakaf yang kedua ada wakaf waqfu aula. Simbolnya dengan qaf dan lam. Kita lihat
pengertian dari waqaf waqfu aula. Di sini cara membacanya diutamakan berhenti pada ayat yang terdapat tanda waqaf ini. Jadi lebih baik berhenti. Nah, contohnya pada surat Al-Baqarah ayat 286. Laha ma kasabat wa 'alaiha maktasabat. Di sini berhenti dulu. Baru setelah itu dilanjut ke bacaan berikutnya. Selanjutnya yang ketiga ada waqaf jaiz. Disimbolkan dengan huruf jim. Apa itu waqaf jaiz? Waqaf jaiz adalah waqaf yang boleh berhenti dan boleh meneruskan bacaan. Jadi bebas, kalau nafasnya masih kuat boleh diteruskan. Kalau sekiranya nafasnya udah nggak kuat nih, silahkan berhenti di tanda ini. Contohnya pada Quran surat Al-Baqarah ayat 20. Walau sya'allahu ladhaba bisam'ihim wa absarihim. Di sini berhenti sejenak. Lalu yang keempat ada waqaf saktah. Apa itu waqaf saktah? Waqaf saktah adalah berhenti dan diam sejenak tanpa mengambil nafas baru untuk melanjutkan kata berikutnya. Contohnya pada Quran surat Yasin ayat 52. Qalu ya wailana man ba'athana min marqadina hadza ma 'adar rahman. Nah, di sini kita berhenti sejenak tanpa menarik nafas. Mimma raqadina hadza ma 'adar rahman. Jadi berhenti, tidak usah lama-lama dan tidak perlu mengambil nafas. Jadi tahan nafas di saat pemberhentian di sini. Selanjutnya dilanjutkan bacaan berikutnya. Nah, untuk yang kelima yaitu waqaf lazim. Bentuknya huruf mim. Apa itu waqaf lazim? Waqaf lazim adalah harus berhenti pada ayat yang terdapat tanda waqaf ini. Nah, di sini contohnya pada Quran surat Al-An'am ayat 20. Alladzina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Di sini berhenti sejenak. Selanjutnya yang keenam ada waqaf mutlak. Simbolnya ada huruf to. Apa itu waqaf mutlak? Waqaf mutlak adalah diutamakan berhenti pada ayat yang terdapat tanda waqaf ini. Jadi diminta untuk berhenti. Min adabiha kadzalika najzi kulla kafur. Contohnya pada Quran surat Fatir ayat 36. Selanjutnya ada waqaf mustahab. Simbolnya huruf qa dan fa. Lihat di sini waqaf mustahab adalah waqaf yang diutamakan berhenti pada ayat yang terdapat tanda waqaf ini. Kan nanti di sini berhenti. Contohnya pada Quran surat Al-Baqarah ayat 253. Walau sya'allahu maqtatalu walakinnallaha yaf'alu ma yurid. Jadi di sini berhenti dulu. Selanjutnya ada waqaf mujawwaz. Simbolnya ada huruf za. Di sini artinya diutamakan meneruskan bacaan pada ayat yang terdapat tanda waqaf ini. Di sini contohnya pada Quran surat An-Najm ayat 24 sampai dengan 25. Amlil insani ma tamanna falillahil akhiratu wal ula. Jadi di sini tidak perlu berhenti. Selanjutnya yang ke-9 ada waqaf muraqqas. Simbolnya ada huruf so. Huruf so di sini artinya boleh berhenti pada ayat yang terdapat tanda muraqqas karena kehabisan nafas
tetapi diutamakan untuk bersambung. Boleh berhenti. Contohnya pada Quran surat Al-Baqarah ayat 187. Misalkan kehabisan nafas nih, maka membacanya wabtaghu ma kataballahu lakum wa kulu washrabu. Tapi kalau nafasnya sekiranya masih cukup, silakan dilanjutkan. Wabtaghu ma kataballahu lakum wa kulu washrabu. Nah, yang terakhir ada waqaf qabih. Waqaf qabih simbolnya adalah huruf qaf di sini ya. Diutamakan diteruskan pada ayat yang terdapat tanda waqaf ini. Contohnya pada Quran surat Al-Anbiya ayat 87. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Jadi diutamakan lanjut. Kalau tidak kuat nafasnya, sekiranya tidak kuat, boleh berhenti, tapi lebih utama untuk dilanjut. Nah, itu tadi adalah bagaimana cara kita mewakafkan dan contoh-contoh wakaf yang ada di dalam ayat Al-Quran. Silakan anak-anak bisa baca lagi materinya di halaman 40 sampai dengan 41. Dibaca lagi supaya lebih jelas materinya. Jika ada yang belum paham, bisa ditanyakan. Nah, sekian dari Bu Dinda. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.